più marochini, eh. Bocia che bocia là! Bravo, dai, uno che bocia là! No, ma sono io! Stai di qua, Tommaso, stai di qua! Cristian! Dov'è mio padre? Avete fatto la cosa benissimo, va bene? Cristian! Rimane lì perché adesso iniziamo con i denti come che vanno. Ah, boh. Blocchiamo? Bene così? Dai, oh, mettiti in mezzo, fa che segno. Te fin doman da fare le foto. Te ghè fin doman par fare le foto, dai.